Aja, keng ta kai ta. Ba, Kolongkam, adap kangthang pen ke arnivang ke nang ta la luji chelangver etiang nelo. Luji kachelang lok pen nangpok ingkrangkre lo. Ha, rit dam perai peroi ra laso kamuthi kebi adim langdam tha ho. Non melom ke bang atum chelong chainong lo pak eti ta ho. Mo ke chelong chainong laso kamuthi nangchopi ade itum ke avelo. Neke la ne kengsodet puchot ko. Puson de padap pen le-et pu neke. Dampo po, ne ta chinilo. Ne anchodet si dampo. Athema neke damlote vangvelo, mo aning sang vangpinpo. Dan te po, anchotang det te pale phino dei. Oh, nangli bang duchit bo. Oh, nanglitum bo. Konat alo komarli ho? Nangli hem ansi vang igrai. Nangve ho dak basa hem kachingvai do to adon tin ta dunlap ni ta ho, lasi dak an tang parjurai. Oi, ta ta. Chokji ho, nangchetong un-e aphan bor-ipo. Oi, tonte netum damthu iklang. Oi, ta. Da, Kolongkam, nang ta ancho amra, damot. Oh, nangli bang dik ma ho? Oh, malo. Parnisi nanglitum kachingvai along chetong thekthedetlo, lasi kacheparai pon ateng pen edon suri si tang ho, lasi kevang. Ha? Edon pen suri si kachirung? Komat abidi lo lake? La rong asar abidi lo bo. Nungko, netum nangpidun thekthe. Kai mat kachirung kacherek. Netum nangpidun thekthe. De, nangning oipo nungko dam. Da ko dam ma. Da. Kardom, rong asar. Kardom, kardom. To, chongning tha. Oi, to. Koson paha pherangke hei ho. Nanglitum hala Rongling kedo arong phem asor atum alam ke kopuson ha. Nangthan tha to klardak pen nanglitum. Oh, rong asar, latum alam ke chethan si nanglo ho. Parnisi netum tangka kerung dam kali si nai kat phuthu setlo. Diko? Oh, ahok lo rong asar. Uri, laso rong phem asor lapuson dehejak ma lo ho. Oi, ili ke alangtum rong isi along ta majority nangdodunde, kachirung kacherek pen chenglo, kithi kejang ahut anta, lapen anta kali, ha rong ke rong oba chojun chuku ahut, ha kapangri kepangdon ahut, ason ason, kachingvai chingsai along nangdodunde, a majority nangdodun thekthe. Lahai ta ili chur-e. Anta, non nangtum aphan la tangka nangparung dam toi, laso tangka ta nangpidun kali, aning apak si nangthidun. Kopuson amonit atum lo lake. To, lapu kailo latum aphan, nanglitum ahin pen ke, kopisi pharji ma ma kopisi ningje ma, pherangke hei nangli putha to. Neli nangtum aphan nangkarjulo. Neli jongjong kamatha tengte, nangliphan achurung are alam kali rong asar. Ladak arong pen phlung hit si akimiji. Ahok lo rong asar, neli ta lason si kamathalo. Lapu pulote, la alanglitum aphan non amat ke phlung phir ke tan ong lang apot, ilitum la kedo pen le la non tokjir lonang. Neli laso kedo ketokjirpo, ketok paso dakpo alamthe. Ansi laso kedo nanglitum haladak pale non. Dei, lasi non neli tok-ikpo kopisi keklem ma klem nangne, kebi nang ma bi nangne ma, la kedo alongsi neli pachini lapo. Neli non tok. Laso kedo hadak palik non. Tangte laso kedo along kopisi ketok lone rong asar? Laso kedo along ke rong rup along dengphan kave, kachingva kachingsai kave, kachirung kacherek kave, kithi kejang along kave, lapen ason ason asai along nangchetongdunde, la kadokave chenglok thu ke kachingri kachingdon kave apotsi neli latum aphan ke boycott lo. Dak neli tok-ik-et lo. Lasi la palik non nanglitum. Oi, to rong asar ante pali dam-ikpo. Da, da, dam-ik non da. Hopo ke nangtum ta. Sala. Hopo ko latum ta, pani sindum hana patherak dun kot. Ahok lo ko, hopo lang ta. Oh, nangli bang do-ikpo ho? Oh, do te. Kopi-iklo ho? Yo, nanglitum aphan kedo nangkethon. Kalang. Damthu-iklang. Oi. Kopi kedo lo? Kopi akedo lo pu? Jo, nangterang lang no. Mesenlo po. Non ke chirung chirek ta pidun jokplotpo ke. Kaike mat laso tangka kirung kirung. Pidun ver thekthelo kaike mat ke. Neke lapu ong me-onglo, pidun jokplotpo non ke. Mesenlo po ko. Kopisi nang lason kangreng hailo? Nang lapu-an kamatha thekthelo ma he. Laso kedo nangpale, kedo jongjong tong nangtin ma? Lake kedo jongjong kalilo, lamthe tanglo non. Itum ke non kesung lokpo, kesung thektikpo non ephrang ke. Lake kaiketa nangkangtang ur, lapen rong rup along kachingri chingdondun thekthepo lo. Ne nangtum korte banghini neliphan ta nangthan pikpiklo. Kaiketa rat asai keklem along ta chingri chingdondun pen klemdundun nangjipo. Bonsita nangtum ne lam ichet ta nang-arjuje. Ne he inut kesodet un-edet pusi nangtum aphan nangcho akhasi nangketoijundunlo. Non ke itum aphan pangri pangdon punon, chojun choku punon, kithi kejang punon, badu ta erap lok abang avelo rong asor ke. Nang nangnuvet unji pu he, nang mek che-eklo punon ke. Lake nangtum banghini kechokche pulo. Non amat rong asar along damra diya chohang amoi. Ai kopu, kopusi rong asar along dam pen emahang chepajang dam-iklang mati kopu. Rong asar aphan ta ani chopathe-oi nangnelo. Ne kedamde kopu, ha nangning hang kedam oi. Bai oso ta, chiki ta dorde chohai ta un-e. Chopathe nak. Oh, Manai. Kopilo nephan nangkehang ke? Santri, ne karjulong alam ahok ma? Kopi alam lo, Manai? Ne karjulong nangtum ke rong rup along chingridun thekthepin pute. Lapen non ke laso ajoine si rong asor ta nangtum edon aphan ke nangkirpring anpinlo pute. O chingri thekthe te, kopi pulo anke? Nang ta nangkeparidunji pu ma? Chonghoi pu chingridun ta. Kaike ma la kachirung kacherek. Ha Rongker aphan puji, Chojun aphan puji, ha Adam asar aphan puji. Kaike ma la kachirung si duklut po bo. Ba nangtum lam kematha kili damdelo ma? Neke nang along ke nangdodun thekthelo. Rong rup along chingridun thekthe atum keme-o atum kalilo. Lapen nang ta kematha mesen puson te lason ke ningjejelo. Lasi pini pen kechingki nangnelo, ne ta nephrang alam do. Tamoi, nang ta ha rong rup along kechirung kacherek kar-idun abang lo.